Hola, esto es un clip para meter en algún vídeo, no sé en cuál, pero bueno, os voy a enseñar mis compras que he hecho con el descuento de Inditex. Iré añadiendo, pero bueno, porque esta semana he hecho 2 pedidos, así que ya lo veréis, pero bueno, voy a grabar este hoy porque si no, se me atrasa. Lo primero son 2 tops, que creo que uno justo lo tengo lavando, pero bueno, porque me lo he llevado al viaje de Gijón. Este top azul que me encanta, que pone Find me where the party is. Y me encanta, en plan, no tengo un top de color azul, estoy buscando como camisetitas o tops con dibujos, en plan graffitis, ¿sabes? En plan, como que tengan un poco de algo, ¿no? Y entonces fue mi primera compra y me encantó. Y luego también una negra, que os pongo fotos si no, y a ver si os la enseño. Luego también me lo gasté en mi colonia, que siempre ha sido de Zara, se llama Fields and Nightfall. El problema es que el tono está cambiado, yo creo que es como de verano, entonces huele distinto, pero bueno, está bien. Este bolso, que a ver qué color lo veis vosotros, porque supuestamente es verde caqui, yo lo veo marrón, o sea, hay como 2 tipos, uno verde caqui y uno marrón. Yo lo veo marrón, no sé si preguntar rollo una incidencia, no sé si este tono es el tono que debe ser, o sea, me gusta, esa es la cosa que me gusta, pero como que me había hecho la idea del verde caqui. Unos tacones planos, ¿vale? Porque a mí no me gusta nada. Bueno, no es que no me gusten, no, sí, no me veo con tacones altos, sé que no voy a salir con ellos, es que me conozco y no, en plan, yo nunca salgo con botas, siempre salgo con zapatillas porque me parece algo, no sé. Y entonces, bueno, es que no sé si lo vais a ver. No. Me encanta, o sea, me encanta. ¿Ves? Ahí sí lo veo un poco verde. Me encanta, es como mi primer bolso, diría como que un poco arreglado. Sé que es de antes, por lo que hay que tener cuidado, pero me encanta. En plan, I love it. La batalla de obstáculos. 3, 2, 1, ¡ya! Venga. Hola. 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 Saluda a todos. Qué rico, qué bien comemos. ¿Cómo zampamos? Eso. Mira cómo está. Una ilusión de tu pensamiento que te hace hacer cosas, así funciona el corazón. Feliz cumpleaños, feliz. Te deseamos todos cumpleaños feliz. Sí, por ahí. ¿Qué hago? Silvia, qué mona eres, por favor. Pero cuidado que no se cambie. ¡Oh, Dios, qué loca! ¡Qué loca está! Hola, no me veo maquillada, pero un poco rara. Mirad qué mono me he quedado. No voy a ir así, ¿vale? Pero me he puesto un momento para secarme como esta parte del pelo. Y bueno, no, se ve mona como momentos, ¿no? Es que estaba viendo un vídeo mío de verano. Y cuando no me hacía el método curly el verano pasado, me gustaba mucho cómo se me quedaba el pelo. Y ahora cuando me lo hago método curly, no me gusta. Entonces creo que hay algo que está fallando. Y no sé qué es. Yo, probablemente. Me tengo que ir. No sé por qué grabo cuando me tengo que ir. Último día de prácticas. O sea, de como teórica. No, en plan de formaciones.
Ahora se me ha quedado fatal, tío, porque me he secado primero lo de fuera. Mira, ¿ves? Bueno, esta parte de delante ha quedado chula y esto también. Esto voy a dejar que se calme un poco. Si me lo pongo así, así se baja un poco el pelo. Es que no voy a hablar de mi pelo. Nada, que me voy, que es que me voy tarde. Adiós. Ya está ready mi look de gimnasio. ¿Qué nos parece? Me parece monísimo. Me encanta este peinado, nunca pensé que lo diría. Y me voy porque llego tarde y el vídeo todavía no se ha subido. Me siento empoderada, no, para mí eso. Porque ya no me siento tan empoderada y os quiero explicar el porqué. Y dice así: me sentí empoderada, fue difícil llegar. Hola, buenos días. Me veo buenísima. Estoy súper contenta de haber recuperado esta chaqueta. La verdad que nunca me la ponía. Es verdad que nunca tenía nada que combinase y ahora tengo dos tops que hoy he combinado los dos. Entonces como que nunca encontraba nada con rosa, en plan, solo tenía las zapatillas. Entonces cualquier top que me ponía por debajo, en plan, uno negro no me pegaba, uno blanco no me pegaba, gris no tenía. Entonces encontré su combinación. Y con mi bolso, que bueno, no es que combine, pero es que siento que va bien con todo, en plan, le da un poco de oscuridad al look. Y ya está. Me voy a las prácticas. Hoy tengo 2 sesiones de prácticas, una a las 6. Y antes de ir ahora voy a recoger mi paquete porque soy muy impaciente. Bueno, me debería esperar, debería irme a las prácticas y luego cuando vuelva a las prácticas, que a lo mejor nos quedamos a tomar algo pues sobre las 2, recojo el paquete. Entonces creo que voy a intentar aguantar porque soy una persona muy impaciente. Y no. ¿Vale? Y eso es todo, chicos. Adiós. Paquete de Zara. Una chaqueta de cuero. Buf, pero creo que es demasiado. Yo buscaba otro estilo. Como en plan ponértela y llevártela. Y esta es como muy peripuesta, ¿no? No sé. No es tanto lo que buscaba. En plan, me gusta lo del cuello. A ver, en verdad mola un montón, o sea. Pero a lo mejor me pido el XS, ¿eh? Os diría. No sé cómo me la veis. A ver, mola un montón, ¿no? En plan... A ver, me quedan monas, ¿eh? O sea, estaba buscando este rollo. Me gusta, creo que ya verás que me va a tocar pedirme una 38. No sé qué ponerme. Bueno, mirad mi pelo. Días, ¿vale? Este top, el pantalón 100% me voy a poner... Uy, mi pie. El pantalón 100% me voy a poner este. Y entonces es este top o uno de estos dos rosas que me pongo un montón, pero es que me encantan. Entonces no sé, me estoy viendo con este como perfecta. Es que también el pelo hace su cosa. ¿Me estás grabando ya? Sí, ya sé. Ay, justo. Perdón. No. Estaba rayado. Que brinde más seco. Brinde con tu amigo. Van probando una bolda. Pero sabe a cerveza. Joder, pero si lo he bebido 2 veces en mi vida. No, pero no es pis de gato. Lo vas a notar que no es pis de gato. No bebas. Ya trago de mierda. O sea, No, sabe. no está mal. Empezar a besaros. 2, 1, ya. Pero hacia abajo. Un año más. Este es el mismo vídeo del año pasado. La voy a poner el del año pasado. Hola.
No me va, o sea, que a lo mejor tengo que suscribir todo, ¿sabes? La de escribir. Hola, saludad. Vale, ¿qué opinamos? Mi madre y mi novio me han dicho que no, tío, pero yo estoy como vibrando con esto, en plan, no sé, me parece muy chulo. Creo que me voy a quedar así. Tengo aquí las pinzas, que no sé si cómo utilizarlas para aplastar un poco este pelo. Tipo así. Nah. Es que las tengo que utilizar en algún lado. No sé. Podría ponerlas así, pero yo creo que así se van a caer, ¿no? No sé, estas pinzas, pero me veo mona, me veo ochentera. Yo tengo un 38. No sé, tenemos el escenario detrás. ¡Hola, blog! Aló. Vale, es un TikTok. Sometimes I get a good feeling, yeah. It's a cold and crazy world. It's going to my side. But baby, me and all my girls are bringing on the fire. Show a little leg, gotta shimmy that chest. It's a life, it's a style. It's for me, it's the race. What? Creo que de las cosas que más me arrepentiré en mi vida es nunca haberme apuntado a fútbol. Mi camiseta de cuando tenía 10 años. Con su David Villa. Me encanta esta camiseta. Y me arrepiento porque yo tenía la equipación entera de España y la equipación entera del Barça. Y yo debería ser
Alexia Putellas. Como salga la min y marquemos. Pero que marquemos con él, como lo marquemos con él. Que me caigas fenomenal, pero... Ya no está. Lo va a ir a ver. Fuera todo. Offside. Después de media hora. ¡Pobrecillo! Mírale qué cara. Igualmente te quiero. Ahora toca esperar y... Es que mi móvil... ¡Viva el fuego! Me han traído todo.